Hnub no peb cov kwv tij peb rov qab tuaj dob peb cov teb nyom, dob nroj ntseg nyom, tuaj tu teb zaub nyuj na, fab tiag tiag li. Zaub nyuj los zaub nyuj ho, nyom los nyom, cov nyom phaj, phaj siab kawg. Lub hav no puag pem lub roob no puag sab tod, no puag sab saud no thiab, ntxeev sab puag tod thiab, no sab no puag nrad thiab na. Zaub ces yeej haib kawg kiag nkaus li na. Nyom phaj ces loj kawg, siab kawg, txij nkaus yus siab lawm cov no, tej koog no. Hav no pem ces hav nyom xwb, tiam sis fab rau, fab rau mas xyov, tej no mas fab li fab xwb. Zaub nyuj thiab nroj thiab, yus tuaj dob kom tag cov nroj pov tseg, tseg cov zaub nyuj xwb. Nyuj zoo kawg thiab, ntsuab xiab xwb. No peb peb leeg xwb na. Sab no puag tid, sab no tid mas hav zaub nyom phaj. No xyoo no peb luaj tau ntau kawg, no tuaj dob, dob kom txhob fab. Nej leej twg nquag ces tuaj nrog peb dob na, tsis muaj tsis ua ces tuaj dob nroj li no xwb. Peb dob na. Yog no lawv tom dob ua ntej na. Dob ces dob cov nroj loj no tseg cov nyom. Zoo kawg, nyom zoo mas nyom ntau kawg thiab. Peb dob puag sab tom no los ntxeev hlo los txog no na. Dob puag sab pem kwj ha pem los. Zaub tab tom mos nyom phaj, tab tom mos ntag na. Tauj xyaw nyom, mos nyoos ntsuab xwb xiab no xwb na. Dob tag no ib lub hlis ces cov no mas ntsuab heev, kab no tom mas zaub mas nphau npog xwb na. Kab tom dob tag na tshuav kiag cov zaub nyuj xwb na, zaj no, zaj saum no ib nyuag kab me no rau saud, txij li no rau saud tsis tau dob, ho qhov ntawd sab tod ces dob tag nrho li ntag na. Dob ces lwm hnub ces zoo tso nyuj ntag. Los sab tom no peb tseem dob pem puag saum qab roob no thiab, puag sab nram no, puag nram kwj ha no thiab. Tseem ua ib ceg rau sab nram no, sab tim no tseem yuav dob thiab na. Los pais rau sab saum roob no, saum roob no nto plaws pem puag sab nraum qhov thaum kuv xub xub thaij sab tod na, los rau nraum sab no tseem muaj ib lub roob sab nraum thiab na. Dob teb tsaus ntuj ces yuav pab hlais qhov zaub nyuj, yuav mus tsev lawm na. Peb mus hlais zaub nyuj tom no na, nrog peb mus hlais zaub nyuj na. Cov zaub nyuj dob tas no zoo kawg thiab na, ntsuab xiab xwb. Tag kis mam tuaj dob dua. Sab tod peb dob tag nrho no puag tod na. Hlais ib qho tom no pub nyuj tso. No hlais ib co no pub nyuj, tab tom tuaj hlais. Hlais kom qis zog tsis ua cas. Tsis nroj tsis yeej nws li os. Neb hlais kiag ko ob hnub ces haib heev, rov qab haib heev. No xa cov maum no, maum tiag tiag. Dam keej kuaj. Npaum ko peb hlais tas hauv ko tsis txaus os yog. Nyom ces siab tiag tiag, ob yawg no hlais pub ob yawg tus nyuam nyuj. Tej no mas zaub li zaub xwb. Sab no sab pem qaum no tseem ploj roob puag tod thiab. Nyom phaj ces mos tiag li. Siab li siab os. Kab no tod ces haib tas tas. Tej zaum no peb tsis tseb, zaum no hav tauj ces tsis tseb, tseb raws cov hav no pem xwb. Zaub mas mos tiag tiag, zaub zoo tiag tiag no. Nyom phaj. Hlais tau zaub pais, hlais ib hnab xwb na. Zaub nyuj ces ntau kawg nkaus li. Coj mus saum no mus saib luaj tau ntau npaum cas. Puag saum no na, luaj no rau sab puag no, sab kwj ha tom no, los no rau sab kwj ha hauv no ces luaj tag nrho saum no saum roob, toj roob hauv pes mas zoo nkauj kawg, xyuas yaj tiag tiag qhov no, puag saum roob ntawd. Kho siab kawg, tas no hnub yuav poob qho lawm. Ntsia mus rau sab tim tej roob hav no mas kho siab zim xwb na. Sib ntsib dua na, pem tsev na.